Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum. Rohingya baf bái ókkol, maa boin ókkol, suro boro beggún, tuáñrar miyónti, tuáñrar sármotti atino azer óiyi. Ehón tuáñra añárattú buzá foredde ki, añára Rohingya zatiye Háfez Ataullah sábor tonzimor usila loi, ARSA tonzimor usila loi Rohingya dec ekkán zuda gorí banai zaidde yián beggúnottú de aze buzá foribó, beggúnottú monot gorí lowa foribó. Ehón Arkanor Moge Rohingyar bafdadar dinna Arkanore dokól gorí baade Mogolla buli zuda gorí aza-azi zindigi banar. Beggúne hoi faro. Arkanor modde age Bormar hókumot accíl, Bormar hókumotore lorai di Moge de aze Arkanore dokól gorí Mogollai aza-azi zindigi banar. Óde óde héndilla Háfez Ataullah sábor tonzimo Rohingyalla buli zuda gorí aza-azi zindigi banadde. Zuda gorí aza-azi zindigi banadde hondilla? Ekkobare ekkán cúlluwainna Rohingyar dec banadde. Moge hoódde ki, Arkanore dokól gorí Yakai nainge do banadde, Yakai taimpi banadde. Añárar Háfez Ataullah sáb loi baró tonzim loiyó hoódde ki, taráiyo Rohingyalla buli zuda dec banadde, zuda Rohingyar taimpi banadde. Yián de aze Rohingyar maiyafuain morotfuain beggúnottú buzí lowa foribó, zani lowa foribó. Baade nizor foinsá boin ekkená gorí buddí óile, taráreyo hotá yián de aze hoó foribó, cíka foribó. Rohingya bout bosór baade Háfez Ataullah sábor tonzimor usila loi ekkán dec banaibólla buli zuron di faijjé de Rohingyai. No buzíla? Tóile ehón Arkanor Moge de aze, tarár ga tará Arkanore dokól gorí baade, furafuri dokól gorí no failleyo, 10-11 wán toón dokól gorí faille, 10-11 wán toón zeto dokól gorí faijje, Bormare durai di, Bormar gañti ókkol fengori, beggúne hoibar. Tará de asé mane ki, yayi. Uggúa de asé temporary de asé sorkar banai félaiye Moge. Banai baade ekkán decór sanik, decór modde zedún niki karkána ókkol asé, endilla banai félaiye Mog ókkole. Banai baade hítara de asé Mogollai aza-azi zindigi banai, Mogore aza-azi zindigi gorar. Lorai yó palti asé, lorai zindigi bór táibo, tará loi Borma loi. Here añára Ruáingaré yó hókumot gorér, Ruáingattú házana tuler, Ruáingare zulumi gorí Bangladec far gorai der. Ódode endilla. Moge zeto, Moge uda de asé Ruáingar bafdadar dinna Arkanore dokol gorí, Mogollai aza-azi zindigi banar en hoilé, añárar ARSA tonzimor amir sáb Háfez Ataullah sáb goto 10-20 din age elan gorí félaiye de ki, Ruáingar lai de asé, zuda gorí Mogollai aza-azi, Mogor dilla aza-azi zindigi banar de híyan. Lullaiye ceña gorí félaiyé, no buzíla? Añárar amir sáb, Háfez Ataullah sáb, lullaiye ceña gorí félaiyé. Ruáinga bacán modde lulleri, lulleri hoduwa, lulleri ceña gorí félaiyé. No buzíla? Moge zen Mogor dec bana zar, Háfez Ataullah sábor tonzimor Ruáingar dec banai zar de. No buzíla? Meherbani gorí Ruáingar maiyafuain, morotfuain beggúne buzílo. Monot gorí felo. Fuain sáboin ekkená gorí buddí óite, añárattú Ruáingar dec banair zuda gorí Háfez Ataullah sábor tonzimor usila loi yián fuainoré yó cíkai do. No buzíla? Fuainottú yó monot uruk. Tóile ekkán decór modde kisím kisím de asé, mani ki tana ókkol asé. Mani wenji tana buli hoó. Héndilla Mogottú ói giyé goi. Ar Mogottú de asé dec ekkánor modde thaunlari afuye kuwa ta fore to thaunlari tana. Mogottú thaunlari tana uggúa ódode kúli félaiyé. Thaunlari afuye kúl tara banai, tarar Mogor thaunlari ókkole Mogollai ham gorér. Yá yó Ruáinga zatittú yó thaunlari afuye uggúa de asé bana foribó. Thaunlari tana bana foribó. Toi thaunlari tana híba banai baade thaunlari gora foribó. Mani kiyóre thaunlari gora foribó de Ruáingare, Ruáingar bafor dinna duccon hon tara. Ruáingare hone hon faldi ducconi gorér, goríbo, ínore thaunlari gora foribó. No buzíla? Hé. Te ére bútore zitara niki RSO, RSO-r lá buli de asé, thaunlari afuye uggúa bana foribó. Híbare hondilla bana foribó hoilé, Athu thaunlari tefue buli hoi de asé, uggúa bana foribó. Athu tefue. No buzíla? RSO gorédde ehón ítara óite. Hítarar bafma bái boin. Hóda gucí lota cíñoror uda de asé thaunlari gora foribó. Ítara Ruáingare keén gorí maribólla zu gorér. Ruáingare fana goríbolla hondilla zu gorér. Ruáingar dec de asé banai zaidde ére báñgi feli dibolla, banai no faribólla ki ki gorér, Iín de asé. Rait din 24 gónta tónlari gorí táa foribó. Ehón hoóilam de, RSO óite tarár nosól biyaggúnoré. Itará de asé, Rohingya táiyen zao kóilolla buli, tuáñra añára Rohingya táiyen zao kóilolla buli, kensa biyaram óiye. RSO de asé kensa biyaram. Kensa biyaram óile de asé cóñce gom gorí no fare de yián biyaggúne hoói faro. Kensa biyaram óile bóle dattor ókkole hoódde ziyánti óiye, híyanti gusta hári loi féli dile kensa biyaram gom óde. Ar zudi foicá gorí loi laik gorí no faile kensa biyaram hoóde íba de asé more de beci asé. No buzíla? Kensa biyaram óile manúic more de. Biyaggúne hoói faro kensa biyaram gom gorí no fare de, no buzíla? Ehón hoóilam de RSO ítarar baf ma, ítarar bái boin oda guccí lota cíyor. Ar tuáñra añára Rohingya táiyen zalla buli kensa biyaram óiye. Itaráre de asé, e kensa biyarame añárar Rohingyar gaáre duk de de yián de asé, gom goitté yó Rohingyattú muckil ói giyé. Sár mottú yó muckil óibo. Kensa biyaram óile beci bák more to. Itarár zoriya beci bák morir. No buzíla? Hodún mori giyé goi yián de asé tuáñra yó soóna. Beggúne hoói faro. Óine? Ar teng baniyóre mattur loi baijjai baijjai maredde éçe. Dórmosór baf ma táiye toó iri no de. Mari fél de. No buzíla? Tóile RSO iín de asé hondila kensa biyaram. Itará de asé mani ki, tará Arkanor fodaic óiye to hodún, tarár baf ma tará yó hodún Arkanot óiye, hodún Arkanor no. Itará de asé Rohingya, Rohingya táiyen za buli hoi, Rohingya hoi hoi, sinno di Rohingyar bútore góli aiyé de, yián Rohingya hoi no fare. Saiyé. Yián a kensa biyaram. Rohingya sinno di Rohingyar bútore góli aiyé. Buzíla? Góliyóre de asé, Rohingyare thaulari gorí mara fore de ítarare mari féler. Beggúne hoi faro hoto kisimor ítara genocide gorer. Hétolla RSO lla buli Rohingya thaulaiye atú thepue, atú thepue thepue pue siyame. Hítarallai atú thepue uggúa bana foribó. Ar de asé Mogottí. Moge 11 wán toón zeto dokól gorí faijjé. Rohingyar bafdadar dinna toón 11 wán zeto dokól gorí faijjé. Hítara dec ekkedan bainte zendila uggúa fuisi fung asé, héndila biyaggún bani felaiyé. Tarattí de asé cemayi tana asé, óine, tarattí de asé cemayi wenji tana, peñayi wenji tana, ene eniri. No buzíla, dec ekkedan mazé bout dilla karkana banai félle. Añárattí yó, Rohingyattí yó hín bana foribó biyaggún. No buzíla? Peñayi, yayi peñayi wenji tana, yayi thaulayi tana. No buzíla? Ei biyaggún ekkán ekkán banai féla foribó. Kiyólla? Moge zendila Arkanoré dokól gorí dec banaibólla zuron diyé, Ruáingattú yó Háfez Ataulla sáb íba tonzim loi Ruáingalla zuda gorí dec banaibólla zuron diyé. No buzíla? Hétolla hédinna dahá ze añárar Amir sábe Ruáingalla buli lul loiyé, ceiña gorí félaiye. Luwellari ceiña gorí félaiye, luwellari, luwellari hoó de eri, añárar Ruáinga bái, no? Luwellari ceiña goijjé de yián ki? Ruáingare ARSA ye, ARSA tonzime Ruáingare zuda gorí félai dilam buli hoi elan goijjé de. Mogottí, Bormattí zuda gorí azadi zindigi gorónor fore bótti goillám buli elan goijjé de, no buzíla? Eé. Tóile Ruáinga baf bái ókkol, maa boin ókkol, RSO, ítara añára Ruáinga táiyen za ókkolólla buli kensa biyaram beca beci ítarare fúñc gora foribó. No buzíla? RSO kualar de ítara. Tái tái de asé ítara, ítara no golibó añárar bútore, ítarar baf ma buru óiye goi to buri ókkol. Buri ókkol, buijja ókkol tonlari goríbo, Ruáingare maribólla. No buzíla? RSO-r ma ókkol buijja buri óiye to. Ruáingar mirir fore, Arkanor mirir fore de asé, noille de geza ókkol hái, doóñr óiye to bura buijja buri ín. Beggúnore fúñc goríba. RSO ókkole hoóñttelot aiccí, ki maramari aiyé dehónni añára Ruáinga táiyen za ókkolore beggúne hoi faro, Mog surot hoidde. Mog loi Borma loi zulumi gorí mari félaidde ettí Arkanor modé. Bangladec dáiyore rifuzi boinne goi. Rifuzi zeto boinne, ar zenor decót zaiyore Ruáinga rifuzi boinne to Bangladecót. Baade RSO ókkolottí de asé, maribólla buli beci kuaic ói giyói. Bangladecór Ruáinga kemor modé RSO ókkole añárar Ruáinga táiyen za rifuzi ókkolore hondila kuaic gorí maillo dehónni? No buzíla? Híyar agottí ítarar RSO-r daháitor de asé sóddar, kúni sóddar Yunussá yó eçe asé to agelóta. Zeto Arkanottí añárar Ruáinga rifuzi ókkol Bangladec farail goi, baade Yunussá óite tar sóinno sáinna RSO ókkolottí moza ói gel goi. Kuaic gorí maribólla. Hondila kuaic gorí maillo dehónni? Tará maribólla ze ake faiyé ebbare. Íte Yunussá bóle, Yunussá de asé Bangladecór APBN fulicoré zaiyóre hoódde, foicá hábaiyóre, hoódde tuáñra Mohibulláre mari féli do. Mohibulláre zodi no maille, tuáñra Bangladecór APBN fulic ókkole Ruáinga rifuzire mazí kualaite mockil óibo. Mohibulláre mari félo hoóde. Buzíla? Yunussá zai Bangladecór APBN fulicoré foicá hábai, Mohibullah báiyoré mari féli dilo. No buzíla? E RSO-r daháit ókkolore hoiyé de bóle, hoóde yó óiye. Tuáñra de aijja hoóde Mog adde Bormár loge hoóde fisé maijjó ni. Age hoóde ARSA re fúrai feli do. ARSA zodi tákile, Ruáingga táiyen za ókkole hoóde azazi zindigi gorí faribó, ARSA re fúrai feli do. Héen zeto hoiyé itará, ute bor dahái, daháitor de asé, bor kúni de asé, Yunusa zeto hoiyé, e RSO ókkole de asé, ARSAr loge larái goríbolla duwa dibi gorédde. Fisótte ki goilló, ARSA re zitará fosón goré, hoi faille kutilota Bangladecór rifuzi kemfor modde mari feli dilo. Óine? Toi hotáre de asé mani fúrai diyum, lamba óiye buli aib no goijjó. Arekkán, RSO re ze fosón goré, híte de asé, híte gadaiyar fua gadaiya, gadanir fua gadaiya. Teiyó gada, tar bamma dini zono gadaiya de gadini, ar de asé, tar maye tare duniyai deháiye de yián, tar maye de asé, sunga sun hoor borbad diye, ar de asé, ARSA gom no, RSO gom buli zitará niki héndilla bafer. Hítar hoda gucí lota cíñor, tattí lota cúru gorí. Duniyair fore elómo nái, hélómo nái. Gatattí bara de asé, niróc uggúa de asé. Zati buli ítara de asé sinno dibó de. Endilla thaimor modde ARSA gom no, RSO gom buli zat demake niki endilla bafi faijje. Te óite tar hoda gucí lota cíñor biyaggún gadattí bara hóraf.